ASDC atum pen APHLC atum aphan lamvoi kipi. KAAC Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Mahamaya constituency arlo kachingthur asai hem kangpupon. Cancer pen kapangji abangphu Bidya Sing Teron aphan Helping Health Group atum pen kerap kapajirdam. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Kedamtang There niphai throksi arni, Dokmoka along APHLC asai hem kimi kangpupon ahut, APHLC amaiphu J I Kathar pen pherangke athengno kaningje, ASDC ke avelo, ASDC ke JCCPA along chepa-okdun-etlo. JCCPA ke NGO pinak, lasi latum pen ke MAC kilik ahut alliance do thekthelo. Sharing pu abang ta haidi siksak piklo laso alam abang. Ajahak atum abang non ke mat pen lo ke sharing po. ASDC atum men sharingji pulo mat ke ASDC ta non ke ave thudetlo. Congress na separate. Latum ke Congress pen lapen hala JCCPA pu atum. Non ke ASDC pu ke avedetlo ke ante. JCCPA pusi kedo. Anke JCCPA ke hala ke political party ta kali hala ke. Kopulo sharing po halatum pen. Lalo netum amatha kesung ante. Hala ke NGO pinak ke. NGO atum ke lake haidetlo te kopilo ne kachevardunji kopo nathulo te thangpu ekthe lake. Lason atum abang ke itum ke sharing nodakji lason abang ke. APHLC amaiphu J I Kathar pen kaningjepon aputhak ASDC atum methang asai hem along pherangke amei ingnisi lamvoi piponthu. ASDC atum ke register political party, bonta APHLC atum ke mo kilik ahut songve mate independence pusi chetokvek nangji. APHLC amaiphu J I Kathar ke BJP against asonsi keklem pinaklo pusi ASDC amaiphu Chandra Kanto Terang pen bangso pherangke amei along ningjepon. KSA, KNCA pen danglok, ASDC pen danglok, JACAS punoi, STL punoi, CCU punoi, Samson Ingti KSA punoi, kaprek kaprek youth, lapen Hamphang asong do-an nelitum chingrup pensi, asoi keme apor pen nelitum abang ke JCCPA pu nelitum sengdet. Keseng athe abang ke labang ke nelitum abang ke aphrang mata alang ta chini to chithandak labang JCCPA alangtum pu labang latum abang ke thurno ke latum ke NGO ke pu thurthe mati lake pusi kethur pu latum amen pen le thurji te ilitum le jappon nang. ASDC pen APHLC le jappon nang, chesongpon nang. Ilitum ahemprek pen danglok Sixth Schedule pen danglok ilitum laso abang ke chesongpon nang. Lasi JCCPA lagi kum seng na seng pensi laso angbong pen ilitum movement pangchenglo, Karbi Anglong ke plan ilitum JCCPA lo hitam bitlo. Muthe menang an atum abang ke, alangtum supporter ayu atum, ayu atum. Angtong pen danglok kadokave atum abang ke pulo. Oh, netum ta nangdodunji. Tenang. Seta non abang alangtum pulo ASDC ke avelo ke lapuson pu ke. Te ASDC a-meeting pisi nangdunbomlo. Kedamtang all political party meeting nangdun, kado nangdun lasi. Ta kadokave labang ke motivated pusi pulo nelitum abang ke. Ate ASDC abang ke registered political party. Registered political party. Ta alangtum registered kali mati. Si kado kaprek si NGO pulo. Alangtum NGO kali man. Political party ke chibo NGO so si function bom. Lasi lahai abang ke jasemet non langnap elong te SS pamelo pulo to nelitum ketheklong abang ke. Lahenlo labang ke alangtum neli pudakji labang ke. Jonghe alangli chidip hitame, jonghe neli ke kali hitame lake BJP a-agent si alangli abang ke nangklembom. Alangli kada kedampo. Nelitum ke pangri abang bor-ilo. Ta laso profile abang ke akaprek abang si kipi abang bor-ilo. Alang si puthe kedat haji. Conscious or unconscious? Neli pudamde. Seta labang ke political profile lo pudam te dam. Lasi not. APHLC amaiphu J I Kathar ke APHLC nangsengdet amat Karbi sarlamthe ason voso longri nangcholong pu asonsi phulong ethe nangcholong amat joilut ta un-e chele plot ta un-e asonsi APHLC amaiphu J I Kathar ke nangchemandetlo. APHLC amaiphu nangmandet amat kalili kalanglang alam kaningje tavaret pusi abarim EN Jotson Bey pen ningjepon. Laso pherangke amei along ASDC amaiphu Chandra Kanto Terang, EM barim Jotson Bey, Daniel Bey atum chetongdun. APHLC pu a-party choseng bin amat Karbi asar lamthe Voso Longri Cholong. Nangtum ta arjulong bom. Voso Longri Cholong. Mane Kholong akethe cho amat joilut thekthe, chelephak thekthe. Lasi non abang alangtum ke APHLC a party pu seng pi amat labang kapijut ta thekthe, ta thekthe, lasi aphu inut dak asonsi neli theklong, nelitum theklong. Lahelo ithe neli puji. Mane Therepo niphai 11 arni EM Lunsing Teron kachepaduk pen ajok Mahamaya constituency angkang along Longthom adim along rat aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen sai hem kangpupon. Kechengsi Mahamaya constituency kaparlo Jongthung PS along cluster center asai hem kimi kangpupon. Lapen aphi Matikhula PS along ta cluster center asai hem kimi ingpupon. Laso aphi Borganga polling station kaparlo Teke Rongpi arong along sitame Jal Jeevan Mission scheme pen PHE kimi kangpupon. Laso kachingthur asai hem kimi kangpupon along aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi, EM Khonsing Rongpi, Mahamaya constituency EM Lunsing Teron, EM Mongol Sing Timung, EM Amor Sing Tisso, MAC Ramsing Timung, MAC Rina Terangpi, Mahamaya constituency VDC chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board chairman Biren Teron lapen penang an BJP along klembangphu atum chetongdun. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Nangchetongdun nangkok mai lo. Dak local MLA Dorsing Ronghang kehai, lapen ke abari la CEM, non ke small scale industry chairman, Diphu MLA, ilitum kachinghon nai Bidya Sing Engleng kehai, EM Pradip Rongpi kehai, EM Mohan Sing Timung kehai, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi kehai, nangchetongdun kehai, pidam. Lapen ke nangtum kachinghon nai local MAC Lunsing Teron akehai pen danglo. Dak Matikhula. Cluster Hearing Center laso kangpu along nangchetongdun, mepo purun, mepei purun, riso ejang, kebi kethe, jirpo jirpi, kadokave aphan neli nangtum aphan suri suri akardom pajirlo kardom. Ladak dak tractor hungni noi, tractor ke nelitum sila nangpiat. Power tiller hungpho noi dak. Kachepiki arat atum, self help group atum pen, dak committee dopo, chingvai chingsai ko, laso tractor, lapen power tiller, jangthu thai pen, nangtum dak bhara ponlong. Sumsel dak ador ikum pen bhara ponlongpo. Te jangthu thai nangji. Lasi tractor ta prapjin pen hungni nang ikpo, lapen ke power tiller tame hungpho nang ikpo. Lasi, normally atum, lahai keklem nang pijir ke, ilitum kachinghon nai a Prime Minister Narendra Modi kejapon party BJP government si nangpilo. Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon party, dak BJP party nelitum si nangpilo. Team Karbi Anglong nelitum klemrap ya. Hai sai denge nelitum si nangpilo don nangpilo. Don nangpilo. Si le kalau tiga kan, tujuh itu kalau kan. Oh, neli pulo. MDC election te nangli nang tujuh itu. Tujuh pulo ya. Itu le, ini lah pulang itu nang tujuh itu. Lo kan ini tak high school lo tak. Ya. Ada kalau itu, klemrap ya lo, lo te, thakna ke itu. Ada apa political party itu ke, rat aphan ke thangta kono. Rat aphan ke coba itu nanti nangtum government ave, sorkar ave. Government ave, sorkar ave, council ave te. Kosonsi kedo ke rat aphan sai neng, ipi thek api ke thek ko. Kali bila nangtum mana itu. Thek thek thek. Arunachal Pradesh pen Assam angbong kedamtang 1983 aningkan ahut ron thama kachephodun apor ahut edon a-Karbi ahem kesung kephodun lok ajok kesung pen kachepajokji aphan Karbi Anglong an vangsi Diphu Langmili havar chepachonglo. Bonta 2005 aningkan Karbi lapen Dimasa angbong ron thama kachephodut ahut Bidya Sing Teron lapen angjirpi Karlitang Mamuni Teronpi lapen asopi Karlitang Serlika Ingtipi ningkan hini arta oso penpen Dimasa okchun pran arideng apran damjut. Lapen non puthot Bidya Sing Teron abang ta cancer keso kecholong keso kapangji aningkan dotanglo. Laso alam arjulongsi There niphai 11 arni Helping Heart Group atum aning keme pen alangliphan kerap kapajirdam. Bidya Sing Teron cancer keso kechelang-iji aphan batai batai birta along pachethangdunlo. Bonta pini arni anta majok abangphu bangphi atum ta kerap kapajirdam abang avelo. Bangso aputhak KAAC Doctor Tuliram Ronghang lapen kaprek kaprek kethe keding atum pen Bidya Sing Teron cancer keso kechelang-iji aphan kerap kapajirji aphan Helping Heart Group atum pen kachingki pon. Bidya Sing Teron aphan kerap kapajirdam ahut Helping Heart Group amaiphu Bidya Sing Timung, dunmaiphu Clinton Rongpi, chunbang Sarkiri Teron, dihin chunbang Kabin Teronpi, Moromi Terangpi lapen ari asangho atum chetongdun. Dillai pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta. Chiterek ta kangthur lang kejun ta ketung. Lasonlo, amat non abang ke amethang lapu sap sap. Amethang si lapu kejun che-en en lo non abang. Te na lo pulo. Nangrapte pusi chohangdun nangtumlo. Pi-iklo, ning arongpiklo. Ansose nanglitum along kevang apot ahirjume ansose nanglitum along paduna. Lason akerap abang hok ta lo le lang chu. Hok. Keso abangphu lo lapen kachiningri alo sitame ladak dolo. La photo sitame nanglitum aphan nangpaklangpo jo. Jo, lahenlo. Kere meme khangjang an akeso abang jo. Bom non kedo bom la kon Team Karbi Anglong atum aphan sitame lapuson alanglitum kesung ahut nangrapdunte pusi nelitum ta chiningrilo, la nelitum Helping Heart Group ahin pen sitame athema alanglitum la keso abang lapu asap sovet akeso kalidet, phere meme ba cancer akeso, phere meme nai akeso si kelong apot lasi chiningridunlo, la nelitum ahin pen sitame la Team Karbi Anglong atum alanglitum aphan prapjin pen asap sovet sitame rap nangji pusi nelitum pen dak puponlo. Mane kachiningrilo je rap tha, athema ili arleng hijan judi chinghon he kachijinso sete komatsi kacherap abang dola. Lasi nelitum Helping Heart Group pen sitame kachiningrilo je CM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli Bidya Teron aphan rap-ikvek tha pusi nelitum kachiningrilo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.